哎呦我的妈！有人。Bodokalyan, bisa background ya? Bisa background. 哎呦我的妈！哎呦我的妈！Deh, kurma. Camera, roll and action. Go. Go. Hi, hello, welcome back to my YouTube channel. Sono monogulu persopo-sopo nonton kediri gedam sebdo para warta-warta nonton mana jadi video jadi naik interest penailang nasi ang nonton mono be behind the scene perkara dintin nasa dengar Tharwinu ang ada Nwngni Annaiya be murni project ni jeng behind the scene perkara ang nonton mono dintin nasa deng to naik icha bela nailang nasi nar to calang de nailang duni video. Yore. Ayo hema nanti music dulu leleng dia. Muslim badinudun. Muslim badinudun. Hi guys. Pilele. Kiore. Ayo hema nanti. No, this is no pilele. This is meme. Pilele satu di Milo. Guys, angkau no idine zubur somaina nadeng. Ek number perfect. Hi guys. Hi guys. Hello guys. Chalo. Za somaina nukabai angkau guys. Sergapura supaya beri munbai. Oh my god. Mobile aku dua nalai. Real tabung share. Everybody somai nak. Tharwinu ang music video ko nagtamuna si Tita Simbana kaiba YouTube o NRM production linane nagtamuna subscribe na nahiblan jabay are Nwngni Annaiya music video ko nagtamuna si Tita Simbana kaiba Didum production jong dihun janai Didum production YouTube o subscribe na nahiblan jabay to nagtamuna ese jong kejen thulunga hiye za somai nahi ka pleasure. Oh my god. Boria. जल्दी जल्दी
चलो Kalian. नाइन नाइन घंटे उठा Cut. Apa deh? हेलो गाइस तो नोंथां गोदोनि गिदिर मोनसे भिडिअ बराय बावरथाय बारदों सानथाम जालांबाय जोंना शुटिं खालामनाया बेयाव आरो सानथाम माने सानथाम सानब्रैयानो जाबाय आरो तो मुननि प्रजेक्ट आरो दाबो जोबाखैनो सानब्रै जालांबाय पुरा अखा मा होनो पुरा 3 घन्टा 4 घन्टाल' बे सानब्रैयाव मा होनो शुट लानो हागासिनो आरो खम जारला खम खस्थ' डेन्जार खस्थ' जाखाबाय बे प्रजेक्टआव 2 घन्टा 3 घन्टाल' लानो हायो प्रजेक्टखौनो थ' बिराद खस्थ' खालामगासिनो आरो जा हायो नाजालांबाय आरो आइजे बिथाङा सोरजिना मोनबाय जोबनायनि लामायाव फैहांबाय जोबनायनि लामायाव फैबाय मादि मोनदों मोजां मोनदों नों मा मोनदों होनदों Ayo di mak. Hayya, back up all. Back up. Ayo di mak. Supai. बेखिनियावनो आं मोनसे खोथा फोरमायनो सानदों आरो जों जेसे हागौ बेसांसिनि जों नाजाबाय आरो पारफेक्ट खालामनो नाथाय जों 100% होनो हायाखै बेखौ जोंबो मिथिगौ थ' नोंथांमोना माबायदि मोनदों एसे नायनानै जोंनाव कमेन्टआव एसे थुलुंगा होयोब्लानो जाबाय आरो एसे नायनानै एसे हेफाजाब होब्लानो जाबाय जोंबो नाजागासिनोसो नाथाय एलबामाव हिर' हिर'इननि अनगायैबो दे पुरा बेनि आन्दोआव पुरा केमेरायाव फैयो गथ' खामानि पारफेक्ट जानो थाखाय पुरा खस्थ' खालामबाय थादों बिथांमोननिसिम आंनि गोसो गोरबोनिफ्राय रोजा रोजा साबायखर जासिहरनाय थाबाय बे एलबामाव जेसेबांखिनि खस्थ' खालामदों थेंक इउ गासैनिसिमबो बे समाव मोनसे आरो ना फोसावनो नागिरदों सप्तासे उनाव आरो मोनसे जोंहा